Ya, Bang. Eh bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Iya, Bang. Mati aja beserta rombongan ngantuk lama menunggu. Eh kirain abang beserta rombongan gak jadi datang. Bang, mohon maafkan deh, Bang, yang Kenapa namanya ini, Bang? Yang namanya ayo bawa di mak Bang. Kenapa? Dandannya lama. Lapis, Iya, Bang. berlapis-lapis nih, Bang. Oke. Bang, ibarat kata begini, Bang. Bang, di pepaya cari yang matang banyak sisanya pada kejemur. Kalau ayo beserta rombongan gak jadi pada datang. Bisa-bisa, Bang. Bang Alo nyemplung ke sumur. Ke sumur. Iya. Janganlah bang. Eh bang, ambil yang dalam lemari, kue matang dalam kukusan. Iya. Abang beserta rombongan ada apa nih rame-rame datang kemari? Apa kiranya ada urusan? Bang, nggak dikasih tahu, Bang. Bang, ayo gak bakal nanya. Bang, baik deh, Bang, yang bertegas, Bang. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya, apa? Kalau bukan lantaran Ica yang ada di dalam, nih nggak mungkin, Bang. Bang Alo beserta rombongan datang kemari. Oh, jadi lantaran Po Ica yang ada di dalam, Bang. Lah, Beserta rombongan datang kemari. Lah, iya, betul. Eh, Bang, kagak salah Abang beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Iya. Kagak salah, Bang Alo datang kemari, tapi sayang tuh. Po Ica yang di dalam udah ada yang punya. Ada yang punya, Bang. Eh, yang punya. Iya. Gua yang punya. Biar orang. Bang Alo, udah ada yang punya. Komang-komang tuh. Lanjut ini. Lah, nanti loyo amat. Ini malam pernah banyak. Waduh. Bang, kalau kata Bang Alo, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam dia yang ngajiin. Maksudnya, Biar kata Po Ica udah ada yang punya, nih kagak ngerti, mesti dijadiin. oh berkeras nyari nih bang. Bekeras, Bang. Berkeras nih bang. Bekeras, bekeras tuh, Bang. Di kampung keramat, kampungnya santri bang. Abang kalau mau jadi mantu orang sini kudu hormat dan kudu bisa yang namanya bela diri bang. Lah, maksudnya, Bang? Eh bang, ini ada adat Betawi yang nikahnya orang Betawi. Iya. Namanya orang Betawi selangkah, dua langkah pasti punya mainan. Iya, Bang. Maksudnya, Eh bang, buaya mencari makan. Melata di waktu pagi. Adat budaya kudu kita lestarikan, kalau kita bukan kita orang siapa lagi bang? Betul, Bang. Cuman bagaimana, Bang? Ini kudu bisa silat, baru bisa masuk, Bang. Ya betul bang, kudu bisa silat dulu. Waduh. Ya sembarangan mau dapetin orang sini. Gimana, Bang? Alo? Kawan nih. Kawan, Bang. Kompak banget. Kok rame amat ruangan ini. Jadi gimana, Bang? Syaratnya, Bang? Cara pertamanya bang, Iya. kita ngebeli genteng sirat, hati-hati ada bulu di atas batu. Kalau abang Alo sanggup jalanin permaisuri, ayo punya syarat. Paling dulu bang, ayo punya palang pintu. Jadi masuk sini kudu ngalahin palang pintu. Lah pakai palang pintu bang. Baik, Bang, kalau ular bulu di atas batu, burung dara dari Ciawi. Maksudnya bang, Kalau abang punya palang pintu, nih ayo bawain jawara dari Betawi. yang mana jawara bang? Eh, tuh. Nah itu mau bocah mau kondangan. Salah narik, Bang. Nih bang, jawara dari Betawi mau yang begini nih. Nih, maju lu. Mana Maju, dia? maju, bang, maju, maju. Lu ngapain ke sono? Itu bocah cacingan ini. Sini lu. Tuh, suruh berantem lu pada bingung lu. Lu udah geser beberapa lama? Setahun. Setahun. Setahun udah berapa banyak pukulan? Ah, nggak dihitungin itu. Ayolah. Lu kasih unjuk sedikit, lu kasih unjuk sedikit. Hari ini udah bisa jalan di air. Ya ini. udah bang, kan ada syaratnya. Iya, Bang. Akhirnya cetek. Iya, tuh. Udah bang, segitu aja. Lah bang apa? Ntar nyontek. Ya, gayanya kecil kayak nyontek. Emang lu lagi UN? Lawan gua mana bang? Nah dulu, lu jangan nafsu banget nih, yang satu lagi. Sini. Ayo. Lah banyak banget bocah kere, Bang. Di sini mah bang, sarangnya. Iya. Ayo, lu belajar silat udah berapa lama? Setahun lebih, bang. Setahun lebih. Kasih unjuk lu punya mainan. Kemaluan kali. Nah. Tuh, Tuh. coba tuh. Ya. Tuh. Jurus nyendok nasi. Waduh, kenyang. Tuh. Bang, segitu aja, bang. Lah bang apa? Nggak ngomong apa. Ya. Gua kata mau apa? Pokoknya. Udah lu maju dah. Jangan pakai banyak cincong. Lah lawan Bang, lawan gua. Nah itu tuh yang jelek. Pantunin bang. Lah ini di sini bang. Gua kata mulut lu ke atas ini. Bang kalau lu tahu bang dalamnya rawa, pasti lu tahu bang kali semanan. Bukan gua mancing, Bang. Sabar gua lagi mantun. Wah, elah galak banget ini dia romanya. Eh, lu belum diempanin pagi-pagi galak banget. Lu dengerin dulu. Sini, Bang, mulutnya di sini, ini mah kuping. Bang kalau lu tahu bang dalamnya rawa, pasti lu tahu bang kali semanan. Iya, Bang. Kalau lu mau tahu bang yang namanya jawara, lu lihat nih bang gua punya mainan. Wah, Punya mainan, Bang. Coba lihat, coba lu punya kemaluan. Kemampuan. Eh, Nih kemampuan. bang, pegangan. Pegangin. Eh iya lupa. Udah jelek blow on lu. Tahu, mau buat lagunya. Tuh. Iya, kasih tahu. Tuh. Ya, matanya pakai melotot, ntar bentar lagi juga keluar. Biarin. Tuh. Ntar lagi juga ngawur matanya. Bang, udah bang segitu aja. Lu ngapa, Bang? Lah tadi baru kembangnya bang belum bijinya. Biji apaan? Lah biji mata lu soek lagi. Wah. Beneran bocah galak amat. Tahun, Bang. Kasih tahu. Eh, Bang, bulan Rua, Bang, jangan dihitung. Baca rawi pelan-pelan. Emang apa? Aneh malu, Bang, sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi kagak bisa ngaji main pukulan. Oh, Bang, anak Betawi malu kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Iya, coba deh kasih tahu. Kasih tahu. Biarin. Biarin. Oh. Ngapain tahu? Nah, Lu disuruh silat. Lu suruh silat bukan main Itu aja, Bang. geprok. Emang apa? Tadi gumok. Ya. Lawan. Bapak tuh lagi, Bang. Bang, jalan-jalan ke pinggir sawah paling enak makannya kue bugis. Gua akuin tampang lu emang kayak jawara, tapi sayang, Bang, lu liat mukanya kayak Teletubbies. Lu dikatain kayak Teletubbies mah marah. Lawan. Bang, daun paye rasanya basi. Jangan dibuang di pinggir kali. Emang apa? Saudara punya mainan deh kayak kelinci yang pulang kawin sama banci. Oh, lu pulang soal kawin sama banci. Aduh. Kalau lu kawin sama banci, lu adu pedang. Ya. Namanya. Iya juga ya. Pantunin lagi, Bang. Pantunin lagi. Emang pak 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 ding ding ding. Bang, pak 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 ding ding. Lah kalau lu somplak bibir lu miring. Lah lu bibir lu, palanya somplak, hidung miring. Masih hidung miringnya gini. Lu parah banget lu. Durhaka lu sama guru lu. Itu kan guru lu itu. Ah, jelek-jelek kan guru lu. Katain balas, Jelek-jelek kan Bang. guru lu itu. Tuh. Bang, bawa wewe suara tekibar. Bang, apa? Bang, muka lu tuwe bibir lu jember. Lah lu kembali lagi ke sono. Emang Parah banget. murid durhaka lu. Udah jelek dihina. Iya, emang bener sih. Emang kudu. Lu masih ada pantun lu? Biarin. Bang, nggak usah lama-lama. Bang, lu gonggo, gua gonggo. Gonggo hitam kudu dimatiin. Kalau jago, Bang, gua jago. Hari juga kita buktiin. Bang, kok kame ame. Gua pelarang, gua bokok. Rok biar ame. Gua jago. Ngomong apaan dia? Tahu. Lu ngomong belum kelar udah main silat aja. Biarin. Tahu. Nah. Bentar, biarin. Biarin. Ini kalau bocah begini jangan dipisahin. Nanti juga kalau capek berhenti sendiri. Biarin aja liatin. Biarin. Tuh. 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 Biarin. Ayo, ayo. Tuh, gua kasih 2000. Kasih uang. Tuh. Gemuk. Iya. Ya. Iya. Lu payah lu. 2000 lumayan itu. Kalau cepet lu. Tahu. Belum nih, belum. Belum apa nih? Tuh. Weh, Ambil. Kasih tahu. Ambil lehernya. Yang dibilang orang Ambil Betawi. lehernya. Tuh. Ini yang dibilang orang Betawi kurang kerjaan, Bang. Emang apa, Bang? Ini orang-orang nikah dia yang berantem. Lah, emang disuruh, Bang. Emang lakonannya dia. Biarin. Terus Biarin. Jadi pisahin. Tuh. Biarin. Tuh. Ngapain tahu? Tuh. Ngapain baring sono lu? Lu mah gede doang, Bi. Lagi gua dia, Bang. 1, 2, 3, lanjut. Lu sono bukan kemari. Ngapain? Jawara gua putihan. Bang, aye bukan sombong nih, Bang. Ini jawara aye hujan-kehujanan panas-panasan, Bang. Ngapain? Nambel genteng. Iya. Kuli. Bentar, Bang, gua punya pantun, Bang. Tadi gua udah jatuhin terima gua. Apaan? Bang, makan soto di atas meja, campur buntil harganya 5.000. Nah, tadi aja jatuhnya emang nggak sengaja. Mau saya kalah sama buntil jambu. Pentil jambu, pentil mede. Lanjut, Bang. Lanjutin, Biarin. lanjutin. Awas. Nah, tuh. Biarin, liatin aja ngapain. Hah? Biarin, tuh. Biarin. Go, Wah, go, go, ayo lo, ayo. Nah, lu giliran duit cepet lu. Tahu, lo. Duit makan. Ini dari yang sini mulu, yang sono kapan itu? Ntar, Bang. Ntar, ntar ada giliran ya. Belum panas. Belum panas. Iya, ntar kalau hujan baru. Dari atas, lempar atas. Biarin. Tuh, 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 apaan itu? Lah, rokok. Lah rokok. Gua yang dapet ini mah. Dia nggak ngerokok, dia nggak ngerokok. Mana? Woi, musik, woi. Musik, Oh, musik katanya. musik, musik, musik. Mainkan musik. Hei, Tuh. Gua habisin gua. Oh, nah, sini. Galak banget lu. sini. Sono lu. Sini lu, sini. Lu jago juga, nggak salah lu jadi jawara gue emang. Cakep juga lu ya. Tukar. Tukar. Juara gua. Sini. Ya, lu. Mana, Bang? Ada lagi, Bang. Bang, tenang aja, di sini masih banyak, Bang. Masih banyak. Masih banyak. Coba keluarin, Bang. Sini, Aduh, ke minggir. jangan lama-lama. Ya Allah, ini. Tapi gue pesan dulu. Lu kalau menang tanggal 5 ikut gua. Ngapain, Bang? Bayar listrik. Ini pakai dianterin. Nah, itu awal. Ini jawaranya. Nah, Gua, iya, Bang, yang lawannya, Bang. Gak ada yang cakepan apa? Lah emang mau dipilih, Bang. Nih, jawara gua. Sini lu. Tuh, perutnya sama. Ya, perutnya sama, Bang. Sampai 5 bulan, sampai 3 bulan. Pegangin, ganti ya. Lu lawan tuh abang lu. Oh, jadi lu yang mau lawan gua, Bang? Betul, Bang. Wah, gua tanya, lu mau pergi apa bukan lah? Gua bilang kagak. Lu kagak mau? Gua bilang kagak. Gua yang pergi. Eh, belum main, lu mau pergi. Sini jangan maju-maju. Itu kabelnya kagak nyampe. Lu yang ngalang-ngalangin tuan raja muda duduk di persalinan. Betul, Bang. Eh, pelaminan. Persalinan. Katanya persalinan. Lawan. Eh, Bang, gua ada pantun buat lu. Pelan-pelan. Apaan ngomongnya. tuh? Pagi-pagi. Bau. Eh, Bang, pergi ke sawah membawa pancingan. Ayo, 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 lagi, ayo, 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 ayo. Bang, gua kata jelek doang, salah. Ayo. Pagi-pagi bukan nyarep bawa pancingan. Ikan Eh, ulang, ulang. Gua Eh satu. Bang, jalan-jalan pergi ke sawah, jangan lupa pergi ke empang. Oh, ayo, ayo. Dari sawah ke empang, ngapain? Ayo. Tuh, dua kali. Dua kali. Lagi. Biarin lu dua kali salah lu. Hei Bang, Tuh, iya sih, dia banget ya. hei Bang. Abang Kaden. Ya, lupa Bang. Lu terus terang aja dari tadi kalau lupa. Capek-capek ya, ya. Jawara lu serakah. Udah jelek blow on. Eh, Bang. Ya, Gantian gua yang pantun. pantun Bang. Burung antik, burung cendrawasih. Iya. Dia terbang di atas awan. Cakep. Di sini banyak Bang perempuan yang cantik, banyak yang bersih. Mana? Ngapa lu doang yang ada kotoran? Bagusnya bisa tadi. Lawan. Hei Bang, binatang keong disangka bekicot dapatnya banyak dibungkus dalam kain. Andalan. Lu kalau ngomong jangan banyak bacot, sekarang juga kita mulai. Dulu jangan pakai mulai, lu sengaja biar banyak pantun. Udah mau mulain aja. Lah, biarin. Ci. Lah gua belum ngata-ngatain lu. Lah katain dah, sepuas lu. Ya, Main gaji Pitung. Udah jerah. Udah. Hei Bang, jari gua ada 5, ada jari jempol, ada jari manis. Lu tantang gua terima, gua tampol jangan nangis. Wah, ini gua celeknya gua tampol. Ambek. Ambang. Ambek kan, jelek-jelekin Lu muka. ngomong kayak anak TK, gua tampol jangan nangis. Eh, Bang. Ya, Tukang kikil makan dia kerang. cakep. Dia makan dia pamide. Iya. Ayo pikir itu orang. Kenapa? Contohnya memedi. Gua ngapain mau di siang Bang, kalau makannya di Alfamidi, habis makan makannya sawo. Kata abang dia kayak memedi. Iya. Yang bener mah dia kayak genderuwo. Gua sama lu pulang. Gua Asia sama lu. Sini ya. Berantem aja dah. Pitung marah si Pitung. Jadi orang jangan punya darah erosian. Emosi. Emosi. Bang, gua kasih lagi, Bang. Apaan lagi? Gulali gula Jawa. Iya. Mie tek-tek ayam penyet. Cakep. Gua geli pengen ketawa. Apa? Lihat muka lu kayak monyet. Cakep-cakepnya. Habis lu, habis. Udah. Lawan, dah, lawan, lawan. Yes, Lah, Hei Bang, hari-hari warnanya hitam, dini hari kita berantem. wah, tadi Bang tiga, Abang nantang kayak jaga. Ayo dah Bang, kulikin Bang. Mainkan. Cari. Tuh. Awas nih. Cari. Tuh. Senggol awas. Senggol awas. Eh, berantem dulu, ngutin duit. Cari. Duit dulu yang penting, Bang. Iya. Lawan. Ayo. Tuh. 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 Tuh, lawan. Tuh, Tuh. tuh, lawan. Tuh, lawan. Gua kagak dapet ini. Ayo. Gua diem aja Mantun, dah. belakangan tugasnya mantun. Gua mah diem aja dah. Tuh, tuh, biarin, biarin, biarin. Awas, pinggiran. Ini dia mainnya beneran ini. Tuh, tuh. Eh, ayo. Ya. Gak boleh ambil, bukan pemain. Tuh, gua yang ambil. Tuh. Lu sini sini, sini gua kasih tahu. Lu 2000-an lu rebutin, 20-an lu tendang-tendang. Gimana sih? Payah lu. Ayo lawan lu. Tuh, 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 tuh lagi. Lu jawara mata duitan lu. Kenal buat duit. Tahu kan abad duit lu? Tahu. Kawan berantem aja ini. Eh, udah lu berantem dulu, ntar urusan duit belakangan. Gua kagak dapet ini. Terbagi dua sama gua. Gua boncos. Tuh, kita baru kemana itu? Tuh, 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 tuh kan dikata beneran. Tuh. Gua nggak mau ambil 2000. Kalah juga lu, Bang, mainnya, Bang. Iya. Tahu. Habisin apa nih? Lu ke sono, bukan di sini. Lu ngapain ngadu situ sih? Ini banyak sono bayarannya, Bang. Nah, tadi gitu. Enggak, yang di sini lagi ngumpulin dulu. Oh, iya. Lagi patungan Iya, katanya. kayaknya lagi patungan. Iya. Oh. Dia emang rada geli nih kemana nih? Rada geli sama duit. Kalau perempuan dia galak. Mari. Jawara. Udah kumpulin dulu di pinggiran. Itu baru main itu loh. Oh. Jadi, habis. Oh. Ambil. Oh, ayo, ayo. Halo. Halo. Mainnya beneran lo. Beneran lo. Sisi lo. Dua kali bang. Dua kali hitungin aja. Kurang nih bang. Ya. Masih berani? Lah, berani. Lu kasih tahu. Sembarang. Hebat. Sini. Weh, kecil banget sih kalau gua. Lu, ini sini sini sini. Apa-apaan? Lu malu-malu tampang serem. Badan gede. Lah goloknya kecil banget. Nah, itu dia sampai Lu kupas bawang. Masukin lu malu-maluin lu. Di rumah. Ya goloknya golok. Lu ngapain dipegangin golok gua? Punya gua. Udah lu berdua deh yang berantem. Kalau isi pitung kita. Nah, itu golok Ya, munduran, munduran. Kenalin, kenalin. Hei bang, lu kenalin golok gua dari Cibatu. Masa? Oh, ayo. Lu lihat duit lupa lu langsung lu. Banyakan duit gua. Ya udah makanya pantunnya pelan-pelan. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, Bau. buang. Nah. Hei bang, lu kenalin golok gua dari Cibatu. Biasanya setiap hari Sabtu, lu jangan bikin hati gua gerutu, tak gua cincang atau atu. Cincang atuh aja. Iya. Weh bang. Awas, pinggiran, pinggiran. Nah, dulu, dulu, lu belum orang. Orang belum kelar mantun lu udah gerak aja lu. Sabaran apa? Kita marah. Lah masih pagi. Mas pagi. Ya. Biarin agak aman sedikit, bonus. Udah, ayo langsung. Kan jadi lupa mantunnya. Iya ya. Iya, biarin aja. Awas, pinggiran, tuh golok bukan tape. Hei! Awas. Tuh, ya tuh. Tuh. Jadi, oh. Ayo, ngapain? Ini baru golok yang diambil. Ntar lagi bininya yang diambil. Sini, Biarin. sini. Itu baru golok yang diambil. Katanya ntar bentar lagi bininya. Emang lu udah punya bini? Lah, belum lah. Lu jelek sih. Lu bangkotan belum punya bini. Ada si calonnya bang. Mana? Mana? Lu belakang. Ini yang ini. Nih, yang ini. Lah bukan. Ya. Lagunya. Ngomong mulu kalau berantemnya. Ayo. Udah panas rombaknya. Biarin. Tuh, tuh, biarin, awas, pinggir. Tuh, Ini mah tuh jatuh-jatuhan mulu. emang aja dia mah kalau berantem gitu. Kagak, berat badannya bang. Sama kayak badan lu. Dia bukan berarti badan ya bang, berarti cincinnya. Iya. Biarin. Tuh, awas. Minta kopi lagi. Habisin, habisin. Nah, habisin. Habis. Lu maluin lu, biarin sekalian gua mandiin lu. Malu-maluin lu. Kalau kalau sarungin dah, malu-maluin dah, malu-maluin dah, malu-maluin dah, malu-maluin. Hei bang. Sini, sini, sini kalau ngomong. Sinian, sinian kalau ngomong. Kenapa? Siapa yang nyiram gua? Gua kagak tahu. Emang kenapa? Lah airnya masuk ke hidung. Anggap aja lagi berenang. Semalam kagak pindah kehujanan. Kalau ntar gua syuting lagi, Bang. Ya udah, ya syuting lagi. Aduh. Ayo, Bang. Punya jawara dua-duanya. Jadi gimana bang? Jawara abang dua-duanya udah dikalahin. Apa udah boleh bang? Tuan Raja mau masuk. Bang, soal berantem benar dua jawara ayo udah abang kalahin, tapi nih bang tadi di dalam Ko Ica minta syarat tambah bang. Syarat nambah bang? Bang, gua atep gua kenari undur-undur jalannya mundur. Kalau Ya. Bang Alo beserta rombongan mantap datang kemari, coba bang syarat keduanya dibawain lagu Dustur. Baik bang. Bang kalau undur-undur jalannya mundur pohon labu ya ke bawah nih. Maksudnya bang? Jangan kata selawat Dustur bang. Terus? Lagu keroncong ya bawain. Coba ayo dengerin. Lagu keroncong. Nah Dustur bang. Dustur. Tunggu bang. Allah.